Hari ini, dengan tajuk Tuhan Ansang Hong yang mendirikan Sion, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan. Sekarang, keadaan Israel dengan Palestin di Timur Tengah agak tegang. PBB dan seluruh dunia ada banyak kerisauan. Mereka bimbang, adakah ini akan mengakibatkan Perang Dunia Ketiga? Tidak perlu dikatakan, Korea juga selalu berada dalam kecemasan. Lebih-lebih lagi, ada laporan bahwa ada gempa bumi di Afghanistan apabila Israel dibom. Namun, berita tentang gempa bumi di Afghanistan nampaknya tidak banyak mendapat perhatian. Saya mendengar bahwa mereka bahkan susah menerima pelbagai jenis bantuan antara bangsa. Akan ada gempa bumi di berbagai tempat. Bangsa akan bangkit melawan bangsa, dan kerajaan melawan kerajaan. Inilah penjelasan Yesus kepada murid-murid pada 2000 tahun dahulu. Apabila mereka bertanya, apakah tanda kesudahan dunia? Peperangan antara Rusia dan Ukraina sudah berlangsung lebih daripada setahun. Kita sudah berada dalam zaman seperti ini. Jadi, kita harus mempunyai tempat pelindungan pada hari malapetaka. Jika kita menghadapi hari hukuman yang terakhir, yaitu hari penghakiman, situasi pasti adalah suram tanpa tempat pelindungan. Bukan? Pikirkanlah zaman Nuh. Sebelum Tuhan menghakimi dunia dengan adil, Dia menyuruh Nuh untuk membina bahtera. Tuhan memberi tempat keselamatan, yaitu tempat pelindungan, agar orang yang memasukinya dapat diselamatkan. Pada zaman ini, Tuhan meramalkan akan menghakimi dunia dengan api. Sebelum menghakimi dunia, Dia membuat tempat pelindungan, yaitu Sion, dan membenarkan manusia memasukinya. Ini betul-betul berkat besar bagi kita. Dia yang membina Sion ini ialah Tuhan Ansang Hong. Musuh, yaitu iblis, berusaha untuk memusnahkan Sion. Namun, Tuhan melindungi Sion, mengurniakan anak-anaknya kehidupan kekal dan berkati Sion, serta bergembira kerana perpaduan dan keharmonian penduduk Sion. Tuhan meramalkan bahawa kita akan diampunkan dosa di Sion. Tuhan meramalkan bahawa semua manusia harus masuk ke Sion. Ramalan ini sudah diberikan sejak zaman Nabi Yeremia. Kita dapat memastikannya melalui Alkitab. Seperti ini, Sion ialah tempat penting pada zaman ini. Dunia tidak ada cara atau jalan untuk hidup. Namun, kita diberikan malamat indah yang dipanggil syurga dan harapan yang dipanggil keselamatan, bukan? Jadi, kita harus selalu bersyukur kepada Tuhan Ansang Hong yang membina Sion dan kepada Ibu Syurgawi Yerusalem baru. Mari kita lihat buku Yeremia bab 4 ayat 5. Yeremia bab 4 ayat 5 tertulis, beritahukanlah di Yehuda dan kabarkanlah di Yerusalem. Tiuplah sangkakala di dalam negeri. Berserulah keras-keras. Berkumpullah dan marilah kita pergi ke kota-kota yang berkubu. Angkatlah panji-panji. Kemana? Ke arah Sion. Cepat-cepatlah kamu mengungsi, jangan tinggal diam. Sebab aku mendatangkan malapetaka dari utara dan kehancuran yang besar. Singa telah bangkit dari belukar. Pemusnah bangsa-bangsa telah berangkat. Telah keluar dari tempatnya untuk membuat negerimu menjadi tandus. Kota-kotamu akan dijadikan puing. Tidak ada yang mendiaminya. Oleh karena itu, lilitkanlah kain kabung. Menangis dan merataplah, sebab murka Tuhan yang menyala-nyala tidak surut daripada kita. Pada waktu itu, demikianlah firman Tuhan. Raja dan para pemuka akan kehilangan semangat. Para imam akan tertegun, dan para nabi akan tercengang-cengang.
Betapa besarnya kebinasaan ini, situasi yang di luar imajinasi kita akan berlaku. Jadi, tertulis bahwa raja dan para pemuka akan kehilangan semangat kerana takut. Imam-imam akan tertegun dan para nabi akan terkejut. Pada masa seperti ini, Tuhan menyuruh kita ke mana? Ke Sion. Jangan berlengah-lengah. Kita harus biar banyak orang di sekeliling kita mengetahui kebenaran ini. Semua ramalan yang Yesus katakan menjadi nyata di depan mata kita, bukan? Melihat situasi ini di depan mata, ada orang berfikir, ini akan berhenti akhirnya. Kalian, kita harus melihat dengan mata ramalan. Segala sesuatu yang sedang berlaku pada zaman ini ialah tiap-tiap pemenuhan ramalan dalam Alkitab. Kalau begitu, siapakah yang membina Sion untuk kita? Pertama sekali, mari kita ambil masa untuk mempelajari Tuhan yang mendirikan Sion. Adakah Anda semua tahu bahwa ada Sion rohani dan Sion fisika? Sion fisika didirikan oleh Daud, yaitu Raja Israel yang kedua. Sion rohani ialah tempat yang didirikan oleh Kristus, yang dilambangkan sebagai Daud. Mari kita ambil masa untuk mempelajari Daud dan Yesus Kristus. Mulai dari ramalan Perjanjian Lama. Mari kita buka buku Yehezkiel bab 37. Buku Yehezkiel bab 37 ayat 24 tertulis. Maka hambaku Daud akan menjadi rajanya, dan mereka semuanya akan mempunyai satu gembala. Mereka akan hidup menurut peraturan-peraturanku, dan melakukan ketetapan-ketetapanku dengan setia. Mereka akan tinggal di tanah yang kuberikan kepada hambaku Yakub, di mana nenek moyang mereka tinggal. Yang mereka, anak-anak mereka, maupun cucu cicit mereka, akan tinggal di sana untuk selama-lamanya. Dan hambaku Daud menjadi raja mereka untuk selama-lamanya. Aku akan mengadakan perjanjian damai dengan mereka, dan itu akan menjadi perjanjian yang kekal dengan mereka. Aku akan memberkati mereka, dan membuat mereka banyak, dan memberikan tempat kudusku di tengah-tengah mereka untuk selama-lamanya. Tempat kediamanku pun akan ada pada mereka, dan aku akan menjadi Tuhan mereka, dan mereka akan menjadi umatku. Sini tertulis, Daud akan menjadi raja mereka selama-lamanya. Dalam buku Lukas bab 1, Daud ini sebenarnya menandangkan Yesus Kristus, bukan? Mari kita pastikan. Mari kita lihat buku Lukas bab 1 ayat 31. Buku Lukas bab 1 ayat 31 tertulis. Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki. Dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut anak Tuhan yang Maha Tinggi. Dan Tuhan akan mengaruniakan kepadanya takhta Daud, bapa leluhurnya. Dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Buku Yehezkiel bab 37 tertulis, Daud akan menjadi raja mereka selama-lamanya. Tetapi Daud tidak. Dia memerintah sebagai raja selama 40 tahun. Namun, sini tertulis, dia akan menjadi raja selama-lamanya. Seperti yang kita baca dalam buku Yehezkiel bab 37 dan buku Lukas bab 1 ayat 31. Tuhan memberitahu kita bahwa Daud melambangkan Yesus. Mari kita pergi ke buku 2 Samuel bab 5. Marilah melihat buku 2 Samuel bab 5 ayat 3. Maka datanglah semua tua-tua Israel menghadap raja di Hebron. Lalu Raja Daud mengadakan perjanjian dengan mereka di Hebron, di hadapan Tuhan. Kemudian mereka mengurapi Daud menjadi raja atas Israel. Daud berumur 30 tahun. Pada waktu ia menjadi raja, 40 tahun lamanya ia memerintah. Kita pergi ke ayat 7. Ayat 7 tertulis, tetapi Daud merebut kubu pertahanan Sion. Dia menaluki kubu Sion. Tetapi Daud merebut kubu pertahanan Sion, yaitu kota Daud.
Jadi, sejarah Raja Daud bermula apabila dia menaluki kubu Sion. Akhirnya, dia menjadi tokoh ramalan yang melambangkan Kristus yang akan datang. Sekarang, mari kita lihat kepentingan rohani kubu Sion yang ditaluki Daud dengan membuka buku Yesaya bab 33. Alkitab terdiri daripada hubungan antara bayangan dengan realiti. Jika ada Daud fisika dan Sion fisika, sudah pasti ada Daud rohani dan Sion rohani. Mari kita lihat firman buku Yesaya bab 33 ayat 20 yang ditunjukkan Tuhan melalui ramalan Sion. Bab 33 ayat 20. Pandanglah apa? Sion. Secara rohani, Sion merujuk kepada tempat yang menyambut perayaan Tuhan. Teruskan bab 33 ayat 20. Pandanglah Sion, kota pertemuan raya kita. Matamu akan melihat Yerusalem, tempat kediaman yang aman, kemah yang tidak berpindah-pindah, yang patutnya tidak dicabut untuk seterusnya, dan semua talinya tidak akan putus. Di situ, di mana? Di Sion, kita akan melihat betapa mulia Tuhan kita. Alkitab tertulis bahwa tempat yang Tuhan tinggal dengan umatnya ialah Sion. Mengenai ciri-ciri Sion, tempat yang menyambut perayaan dianggap sebagai Sion secara rohani. Mari kita lihat ayat 22. Sebab Tuhan ialah hakim kita. Tuhan ialah yang memberi hukum bagi kita. Tuhan ialah Raja kita. Dia akan menyelamatkan kita. Tali-talimu sudah kendor. Tidak dapat mengikat teguh tiang layar di tempatnya. Tidak dapat membentangkan layar. Pada waktu itu orang akan membagi-bagi rampasan banyak-banyak. Dan orang-orang lumpuh akan menjarah-jarahan. Tidak seorang pun yang tinggal di situ akan berkata, aku sakit. Dan semua penduduknya akan. Maksudnya umat Sion akan apa? Diampuni kesalahannya, yaitu pengampunan dosa. Inilah ramalan yang dibuktikan oleh para nabi dalam Alkitab mengenai Sion. Tuhan menunjuk melalui ramalan bahwa Kristus, yaitu Daud rohani, akan mendirikan Sion yang menyambut perayaan Tuhan, sama seperti Daud menaluki Sion. Kalau begitu, adakah Yesus Kristus yang datang ke bumi pada 2000 tahun dahulu betul-betul mendirikan Sion yang menyambut perayaan? Dalam buku Matius bab 26 ayat 17, Yesus menubuhkan perjanjian baru dengan Paskah. Dalam buku Yohanes bab 7, dia menyambut perayaan Pondok Daun. Dan dalam Kisah Para Rasul bab 2, apakah lagi yang dia sambut? Hari Pentakosta. Seperti ini. Sejak kedatangan Yesus yang kali pertama, orang kudus gereja awal menyambut perayaan-perayaan tersebut. Apakah maksud menyambut perayaan? Maksudnya, Sion didirikan. Namun, apakah yang dibuat oleh musuh, yaitu syaitan, terhadap Sion yang harus wujud selama-lamanya? Dia tidak akan membiarkannya. Ada tertulis bahwa dia akan meruntuhkan dan memusnahkan Sion. Mari kita lihat buku Daniel bab 7 ayat 25. Daniel bab 7 ayat 25 tertulis, ia akan mengucapkan perkataan yang menentang Yang Maha Tinggi. Sini, Yang Maha Tinggi merujuk kepada Tuhan, betul? Dia mengucapkan perkataan yang menentang Tuhan. Jadi siapakah ia? Iblis. Ia akan mengucapkan perkataan yang menentang Yang Maha Tinggi. Dan akan menganiaya orang-orang kudus milik Yang Maha Tinggi. Ia berusaha untuk mengubah waktu dan hukum, yaitu perayaan dan hukum Tuhan. Dan mereka akan diserahkan ke dalam tangannya selama 1 masa, dan 2 masa, dan setengah masa. Lalu majelis pengadilan akan duduk, dan kekuasaan akan dicabut daripadanya untuk dimusnahkan dan dihancurkan sampai lenyap. Menurut buku Daniel bab 7 ayat 25, apakah yang akan terjadi pada perayaan Tuhan? Mengubah waktu bermaksud bahwa perayaan akan hilang, bukan?
Apakah yang akan terjadi pada Sion apabila perayaan-perayaan hilang? Sion akan musnah. Jadi seperti ramalan Alkitab, hari Sabat dimansuhkan pada tahun 321 Masihi. Dan Paskah dimansuhkan pada tahun 325 Masihi. Demikianlah, waktu dan hukum Tuhan, yaitu hukum perjanjian baru, mulai diputar belikan dan diubah secara beransur-ansur. Dari perspektif rohani, itulah perbuatan untuk memusnahkan Sion. Mari kita buka buku Yesaya bab 51. Buku Yesaya bab 51 ayat 2 tertulis, "Pandanglah Abraham, bapa leluhurmu, dan Sarah yang melahirkan kamu. Ketika Abraham seorang diri, aku memanggil dia. Lalu aku memberkati dan memperbanyak dia. Sebab Tuhan, bagaimana? Menghibur Sion, menghibur segala reruntuhannya." Sama seperti Sion fisikal dimusnahkan selepas serangan Babel, Sion rohani juga dimusnahkan. Si iblis syaitan mengubah semua perayaan dan hukum Tuhan. Mengenai situasi ini, Tuhan menggunakan reruntuhannya untuk menunjukkan kemusnahan Sion. Menghibur segala reruntuhannya. Ia membuat padang gurunnya seperti Taman Eden. Tuhan berkata akan memulihkan semua runtuhan yang seperti padang gurun yang kering dan menjadikannya seperti Eden. Ia membuat padang gurunnya seperti Taman Eden dan padang belantarannya seperti taman Tuhan. Di situ terdapat kegirangan dan sukacita, nyanyian syukur, dan lagu yang nyaring. Siapakah yang akan melakukan hal ini? Siapakah yang akan membuat padang gurun Sion menjadi seperti taman Tuhan? Melihat reruntuhan Sion yang dahulunya indah dengan belas kasihan, Tuhan yang mengisytiharkannya. Dalam arti kata lain, Tuhan akan memulihkan Paskah Perjanjian Baru dan semua perayaan Perjanjian Baru. Jadi, hanya apabila Tuhan datang ke bumi ini, barulah kita dapat menyadari kebenaran Paskah dan menyambut hari Sabat yang benar, bukan? Ada orang berkata seperti, bukankah gereja-gereja lain juga menyambut hari Sabat? Sebelum Bapa datang, bukankah sudah ada gereja SDA? Namun, hari Sabat yang mereka sambut bermula pada hari Jumat, bukan pada hari Sabtu. Kita harus tahu pengetahuan yang asas ini. Jadi, walaupun mereka memanggilnya hari Sabat, adakah itu hari Sabat yang benar? Tidak. Karena kita banyak memberitakan Paskah di seluruh dunia. Ada sesetengah gereja berkata, kami menyambut Paskah pada 14 Januari menurut kalender Surya. Walaupun mereka menggunakan istilah Paskah, adakah Paskah mereka betul-betul selaras dengan ketetapan dan peraturan yang ditubuhkan oleh Kristus? Tidak. Kalau begitu, bila dan oleh siapa Sion akan dibina semula? Mari kita lihat bagaimana para nabi meramalkan hal ini. Dengan membuka buku Mika bab 4. Buku Mika bab 4 ayat 1 tertulis, akan terjadi pada hari-hari yang terakhir. Hari-hari yang terakhir bermaksud zaman terakhir Roh Kudus. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir. Gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya ia bagaimana? Mengajar kita tentang jalan-jalannya dan supaya kita berjalan menempuhnya. Sebab dari mana? Sion akan keluar pengajaran dan firman Tuhan dari Yerusalem. Manusia telah melupakan hari Sabat, Paskah Perjanjian Baru, hari Pentakosta, perayaan Pondok Daun, dan lain-lain. Pada akhir zaman, Tuhan sendiri datang ke bumi ini. Di manakah Dia ajar kita jalannya? Dia akan mengajar kita di Sion.
Hakikat bahwa hukum keluar dari Sion bermaksud Sion dipulihkan. Sion tidak akan kekal musnah, tetapi akan dipulihkan. Oleh siapa? Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya. Tuhan sendiri akan mengajar kita jalan kebenaran, agar kita mempunyai pengertian yang sempurna. Melainkan Tuhan datang, tiada orang dapat menyambut hari Sabat dengan betul. Tiada orang dapat menyambut Paskah dengan betul. Dan siapakah dapat memulihkan 7 perayaan dalam 3 kali? Kristus Ansahong datang ke bumi ini dengan kebenaran menurut ramalan. Mengenai ramalan-ramalan Alkitab, tiada orang dapat memenuhi peranan itu tanpa kemunculan protagonis Alkitab. Ini kerana Tuhanlah yang mengendali. Sama seperti tiada seorang pun kecuali Tuhan dapat memberi kita buah pokok kehidupan. Penubuhan Sion yang menyambut perayaan juga. Adakah sesiapa pun boleh berkata, aku juga dapat mendirikan sebuah Sion? Tidak, kalian. Jika Sion yang dulu dimusnahkan, sudah didirikan semula di bumi ini, tiada Sion yang lain dapat didirikan. Inilah kerja dan ramalan yang dapat dipenuhi sekali sahaja apabila Tuhan datang ke bumi dan melakukannya. Dari Sion akan keluar hukum dan firman Tuhan dari Yerusalem. Dalam buku Mika bab 4, Nabi meramalkan bahawa Tuhan akan datang sekali lagi dan memulihkan semua peraturan kebenaran perjanjian baru. Sesungguhnya, Dia yang memenuhi kerja ini ialah Tuhan kita. Buku Yesaya bab 25 tertulis dengan jelas, bukan? Sesungguhnya, inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan supaya kita diselamatkan. Mari kita cari satu ramalan lagi yang menyatakan bahawa Tuhanlah yang akan mendirikan Sion. Buku Mazmur bab 102. Buku Mazmur bab 102 ayat 17 tertulis, bila Tuhan sudah membangun, apa? Sion. Hanya Tuhan dapat memainkan peranan untuk membina Sion dan memenuhi ramalan ini. Sudah 2000 tahun sejak Yesus datang ke bumi ini dan naik ke syurga. Sepanjang 2000 tahun, banyak orang menyelidiki, mempelajari, dan mengkaji Alkitab, serta menyampaikan pendapat mereka sendiri melalui buku atau berpuluh-puluh ribu tesis. Namun, tiada seorang pun berkata, kita harus sambut Paskah. Atau, kita harus sambut 7 perayaan dalam 3 kali. Kerana siapa perlu datang? Hanya Dialah yang dapat memulihkan dan mengajar semua ini. Sebab itulah, bila Tuhan sudah membangun Sion, sudah menampakkan diri dalam kemuliaannya. Apakah yang akan berlaku apabila Tuhan membina Sion semula, menampakkan diri dalam kemuliaannya, dan mengajar jalannya kepada umatnya pada akhir zaman? Teruskan ayat 18. Sudah berpaling mendengarkan doa orang-orang yang bulus, dan tidak memandang hina doa mereka. Biarlah hal ini dituliskan bagi angkatan yang kemudian, dan bangsa yang diciptakan nanti akan memuji-muji Tuhan. Teruskan ayat 20. Sebab Dia telah memandang dari ketinggiannya yang kudus. Tuhan memandang dari syurga ke bumi untuk mendengar keluhan orang tahanan, untuk membebaskan orang-orang yang ditentukan mati dibunuh, supaya nama Tuhan diceritakan di Sion, dan Dia dipuji-puji di Yerusalem, apabila berkumpul bersama-sama bangsa-bangsa dan kerajaan-kerajaan untuk beribadah kepada Tuhan. Kita sedang melihat ramalan buku Mazmur, bahawa orang di seluruh dunia akan datang kepada Tuhan yang mendirikan Sion yang benar dan memuliakannya. Mari kita pergi ke buku Mazmur bab 87. Buku Mazmur bab 87 ayat 5 tertulis, tetapi tentang Sion dikatakan, seorang demi seorang dilahirkan di dalamnya, dan Dia yang maha tinggi. Siapakah yang maha tinggi? Tuhan menegakkannya. Hanya Tuhan sendiri dapat melakukan ini.
Dia tidak mengamanahkan kerja ini kepada malaikat atau makhluk syurgawi yang lain. Tuhan berkata bahwa Dia sendiri akan datang dan mendirikan Sion. Jadi, Dia mengurniakan 7 perayaan dalam 3 kali, yaitu kebenaran perjanjian baru, bukan? Bukankah Bapa dan Ibu syurgawi datang ke bumi ini dan memberi anak-anak Sion firman kehidupan yang berharga? Jadi tertulis, seorang demi seorang dilahirkan di dalamnya, dan Dia yang Maha Tinggi menegakkannya. Ayat 6, Tuhan menghitung pada waktu mencatat bangsa-bangsa. Ini dilahirkan di sana. Selah dan orang menyanyi-nyanyi sambil menari beramai-ramai. Segala mata airku ada di dalammu. Hari ini, kita harus memberikan kemuliaan dan pujian kepada Bapa Syurgawi, Kristus An Sang Hong, dan Ibu Syurgawi, Yerusalem Baru, yang memberi kita 7 perayaan dalam 3 kali. Paskah, Hari Sabat, semua perayaan perjanjian baru. Jika Tuhan tidak datang ke bumi ini, adakah Sion akan didirikan? Sion tidak akan wujud. Sekarang, semua jenis malapetaka berlaku di setiap tempat di seluruh dunia. Kita hidup dalam situasi yang masa depan kita tidak tentu. Manusia di dunia ini tiada masa depan atau harapan. Sebab itulah Bapa An Sang Hong dan Ibu Syurgawi mengasihani manusia yang hidup tanpa harapan dan menubuhkan Sion, kota perayaan Tuhan. Walaupun 1,000 orang rebah di sisimu dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi itu tidak akan menimpamu. Cepat datanglah ke Sion. Sebab itulah Tuhan menubuhkan Sion, bukan? Masih ada banyak roh yang kasihan, mengembara tanpa tujuan di dunia ini, tidak mengetahui di mana Sion. Mereka mungkin kelihatan hidup mewah dan hebat secara luaran, namun di belakang tabir, setiap orang ada salib mereka sendiri. Kita harus galakkan roh-roh yang malang itu. Kembalilah ke Sion kebenaran yang Tuhan tinggal dan syurga dijanjikan. Dibaptislah dan terimalah pengampunan dosa, agar kita dapat pergi bersama-sama ke tanah air syurgawi, syurga. Semoga kalian yang dipanggil terlebih dahulu dapat membimbing semua orang di seluruh dunia, agar semua orang yang bertaubat dapat kembali ke tempat kudus kebenaran ini. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.